Indonesia, negeri kami. Karyanya anak bangsa Indonesia. Video ini disebut Om Telolet, Telolet Om. Telolet itu suara bus kami di kota. Om Telolet, Telolet Om, kami mau Telolet Om. Jangan sampai terlewat Om Telolet Om, yeah. Mengapa ini fenomenal hingga semua ingin tahu? Jadi trending topik di Twitter. Banyak YouTuber mengcover ini. Trending di Twitter, trending di YouTube, ngalahin video AFF. Dulu aku tak tahu, sekarang aku tahu apa itu sebenarnya Om Telolet Om, yeah. Sebenarnya ini sudah ada dari dulu, namun saat ini viral di sosial media. Semua orang berdiri di kanan kiri jalan, membawa selembar kertas bertuliskan Om Telolet Om. Fenomena Telolet Om, Om Telolet Om, suara klakson bus. Fenomena Telolet Om, Om Telolet Om. Om Telolet, Telolet Om, kami mau Telolet Om. Jangan sampai terlewat Om Telolet Om, Om Telolet Om, yeah. Hai yo, what's up guys? Kok jelek banget suaranya. Thank you ya udah menonton video ini. Special thanks juga buat dedek gue yang udah mau jadi asisten gue selama syuting video ini, yang mau bantuin gue buat audio, buat ngerekamin video ini. Thank you. Selain itu gue mau berterima kasih juga kepada Oke guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe video YouTube ini. Dan jangan lupa untuk selalu senyum, selalu bahagia, dan keep happy all the time. Kita bakal ketemu lagi di video selanjutnya. Dadah!